Мұғашқа вообще көрсеттіңдер, уже бір жасқа толды ғой. Скоро толады ма, 28-інде ма? Че, у тебя тепло чаешь? Да, да. Так. Байхандар, мынандай зүй бошқа бермейді, тамағына тығып алады. Нет, давай маму снимать. Ты чё делаешь, да? Так. Началось. Чё, время? Начинается. Ой, бедросын, гульнади. Ням-ням. Лок, алла, сруки. Ням-ням. Давай. Ама-ма-ма, болмай тут. Дай дей. Всё, Дай. Печенье, мен суға талшық етіп берем, чуть-чуть бір шеу ғана. Су, борщ. Ну, не тамақ шем, соны жейіз бар. Потом шай беріп отыр бір мезгіл. Пойдем на улицу гулять? Чекеде мү, мү. Әне кей, сиыр келеді ғой. Ана мү десе, мү дейді. Мү келе жетер әне. Яғни мү деш. Мұхай, скажи, мү. Мү. Мү, чети, вообще, мү. Подожди, Мәдинан деш, офигела дәрі. Скажи, Мәдина, пускай английский включает и слушает. Бәрі шашын жылады. Сиырықтың ана бітті шашын бұлай ұстап алады, жібермейді. Бұлай, Алиша Улы, Мухаммед. Ақырнақын. Че ты? Джаным, джаным сол. Обследованияға уже бір жасқа толды. Консультация жүргіз бар, көрсет. Тісін ақырмай, тісін көрсет. Потом почему мынау сілекей сынаға ғой? Ма, будет, конечно. Түгел-түгел көрсет. Эй! Дейсі бе, дейсі бе, ол қақылмайды, ол жейді. Если намаз выплевывает. Блин, Мадина, еще ремонт идет дома, да? Да, идет еще. Потом Нурлан машину снова отрывал, давай. Отрывал, бит. Ой, краску, стас. Зын, зын, дейді, а это не такое. Бит, тағы. Зын, зын, дейді. Только осторожно, везде лазит. Опасный. Гульнадий, ты тыңдап тұрсың ба? Да, ма, слышу. Минут көзіңді жіберме, каждый секунд қарап отыр. Мәдина құлай дұрыста, олай отырғыз ба? Пойдем, тетю, пойдем? Поехали. Гулять. Пойдем. Ал енді, жолдарың болсын.